Bastian Hindbjerg-Rosingimik ateqarpunga. 2000-imioqqooqaaq inunngorama. 22 ukioqarpunga. Nuummi inunngorpunga. Taava kisianni Nanortalimmi peroriartorpunga. P-67-ersortarpunga. Taavalu nunanut allanut unammisartunut ilaallunga futsalimi. Siullermik Nuummiuullunga immaqa sisamanik ukioqarlunga ataataga arsariartittarnikuugaanga kisianni soqutigivallaarnikuunngilara. Taava kisianni Nanortalimmi nooreernitta kingorna immaqa arfineq-marlunnik ukioqarlunga, kammalaatikka arsariaqqunikuugamik misiliillunga arsariarama taava tassa taamanimiilli arsartulerpunga Nanortalimmi siuteqquni, siuteq 43. Taava Mini Puslingit Carsten ikkujuit, Carsten Møller Andersen, aamma B-67-inik arsaqatigisarpara massakkut. Taakkuukujuit Ian Enoksenik arsaqatigisaleqqaarnikuuakka arfineq-marlunnik missaanni ukioqarlunga. Taava tassanngaanniilli tassa arsaannavinnikuuvunga. Qanormi eqqaamaviuk soorlu ingerlaannaq pikkorissipajaareerlutit aallartippit? Ataataga arsartarami, arsartarnikuugami, taava immaqa soorunami angisisarlunga aamma nammineq aallartikkama, pikkorilaareerlunga, teknikkeqarlunga pigereerlugu arsartalerpunga. Taava tassa Nanortalimmi ilitinni pikkorinnerit akornanniuaannarnikuuvunga. Qanormi eqqaamaviuk taamani, nalunngilarput Nanortalik nunaqarfippaaloqarpoq. Takorloorsinnaavara immaqa arsarfinngoraangat aasakkut silami unammersuartoqartarsimassasoq. Børnecupeqartarnikuuvoq Qaqortumi. GMS Cup taamatut taasarnikuugaat. Taava ivigaasat pinngoqqaarmata Qaqortumi. Taava taamani juuni qeqqata nalaani unammiartarnikuuvugut Qaqortumukarluta Mini Pusling, Pusling Junior. Taava unammisarparput K33, N85. Holdi arlaqaaluttarput soorlu. K33 holdi marluk, N85 holdi marluk, siuteru holdi marluk, soorlu taamatut. Taava taakkununnga GMS Cupimi peqataajartittarnikuuvugut. Sooruna arsarneq? Allanimmi timersuutinik misileraasarnikuuvit? Badmintonertarnikuuvunga pimooruppallaanngikkaluarlugu. GM-eqataasarnikuuvunga aamma U15-ini, U17-inilu badmintonimi. Taava pingasoriarlunga GM-ernikuuvunga. Imatut pimooruppallaarnagu unammiarniutigiinnarlugu ilaasarnikuuvunga, kisianni ajunngitsumik ingerlasarnikuuvunga. Soorlu kvartfinale, semifinale tikittarnikuuvunga. Taava trænerniunnikuuvunga Ilulissani GM-eriaqqaarluta. Taavalu Savalimmiunut aamma unammiartitaanikuuvunga badmintonimi. Inuusuttut neriunaatillit tamakku toqqagaallugit. Taava kisianni pimooruppallaarnikuunnginnakku unitsinnikuuara. Taava arsarneq toqqarpara pissutigalugu nuannarigakku, taavalu holdeqatigiilluta soorlu arlaannik sammisaqartarnerit tamakkuuku aamma nuannarisarakkit, taavalu immaqa uumateqarfigalugu asikia. Unami soorlu sanilliutilaarsinnaaviuk aamma eqqaavoq håndboldilaartarnikuusimallutit. Håndbolderneq isikkamillu arsarneq suna soorlu assigiinngissutiginerpaava? Arsami imatut arpanni nerivoq taavalu taktik. Soorunami timerput atortarparput, taava kisianni håndboldimi timersornerujussuugami. Imatut håndbold sivisoorujussuartumik ingerlannikuunngilara, kisianni eqqaamavara sungiusaqataalaartarnikuullunga tamakkuukunninngalu. Taava kisianni eqqaamavara timersornerujussuusoq. Timeq atorlugu aportaanerit, tigeeraanerit. Taava. Meeraaninni soorlu uteqqilaariarutta taanna soorlu immaqaluunniit aamma inuusuttuaranngorneq ilanngullugu. Nalunngilara aamma AWG-ertarnikuuvutit. Soorlu tamakku qanoq massakkut eqqaamasarpigit? AWG 2016 maani Nuummi hjemmebanerluta ilaanikuuvunga. Taava taanna immaqa inuusuttuaraanni meeraaninni puiunaatinerpaavoq. Soorlu isiginnaartut amerlarsuartut illersuisut isiginnaartoqarsuartut halli ulikkaarlugu isiginnaartoqartarluta. Taava soorlu tusaamasut misiginalaartarluni qanittuuneq. Taava nuannersuarluni assut puiunaatinerpaaq akornanniippoq. Tassa. Taamaniuva aamma pissartanngorpisi aamma? Ja, pissartanngorpugut finalemi Alaskamut 2-1-imik ajugaagunarpugut. Taava ajugaarpiaani ullut ingerlavugut taama. Tassa massakkut B-67-imi arsartarputit soorlu aamma tassami ukiut tamakkajaasa tassami ukiut ilaanni tuunngortarlusi taamatut ingerlarujoorpusi ukiorpaalunngulersuni. Taamatut qaffasitsigisumik arsartartuuniaraanni soorlu ullumikkut piumasaqaatit suuppat? Immaqa annerpaartai, arsamut tunniusimalluarnissaq soorlu træning tamaasa takkuttarnissaq taavalu træning iluani soorlu pimoorussiniarsarinaavalluni sammisassat pulaffiginiarsarinaavallugit taava soorunami aamma pinnguartarpugut asiliilaartarpugut taava kisianni pimoorussinerit amerlanerusarput. Taava aamma saniatigut trænerujoortarneq fitnessimi nammineq formi qaffasitsinniarsarinaavillugu. Taava tassa taamatut. Taava peqqissumik inorujoorniarsarinissaq. Soorunami professionaliunngilagut kisianni ajunnginnerpaaq anguniassagatsigit taamaaniarsarisinnaavugut. Unami soorlu holditut qanoq ilikkarsimatigisariaqarpa tassami? Ilikkarniarneq qanoq pineqarsinnaava? Soorlu træningimi takkuttuaannaraanni taavalu arsartut taakku arsaqatigiinnavikkaanni soorunami immitsinnut sungiusimanerulissuugut taavalu angusarput pitsaanerusinnaalluni. Taava holdit taamatut ataqatigiilluassagaanni træningimi aggertuaannavinnissaq taavalu træning aamma saniatigut aamma soorlu sammisaqarujoortarnissaq holditut. Arlaannik pisuttuaqatigiilluni, spilleqatigiilluni, nereqatigiilluni tamakku soorlu træning silataani aamma sammisassanik ujaaserujoortarnissaq. Taamatut sungiusaraangassi B-67-imi massakkut soorlu una arsarnerup ingerlannissaa tassami soorlu taktikki soorlu tamakkukujuit. Qanoq initutigisarpa taakku ilissinnut? Taktikkikujuit eqqarsaatigalugit, træning tamaviisa taktikkinik sammisaqaannavittarpugut. Qanoq ittut arsariaaseqassanersugut taavalu qanoq ittut indspark, hjørnespark, målkast qanoq ittut sanassanerigut. Taava træninginik initoorujussuusarput assut sammiinnavittarparput. Men 2 timer træneritta immaqa en træning affaa taktik. Taamatut ingerlasarpugut. Trænernerit tamaviisa taktik pisarparput. Træninginik isumaqatigiittarpugut forsvarimi qanoq ittut inissisimassanerluta, appasissanerluta imaluunniit presserissanerluta. Taava kisianni tamatta inissisimaffeqarpugut sortaat iluarinerusarput, naapertorlugu inissisimaffeqartarpugut. Qanormi soorlu taktikki tassa sungiusaasup aquttarpaa, imaluunniit qanoq arsartut akuutigisarpa tassani? Ataqatigiittorujussuupput soorlu kædekkaartarpugut, kæde uani aqutsisoqartarpoq. Taava kæde aappaani aqutsisoqartarpoq aamma. Taava taakku aqutsisut sungiusaasoq suleqatigalugu taktikkinik ujaaserujoortarput. Taktikkerput assigineqarpoq kæde iluani. Holdeqatigiippugut kisianni taktikkikujuit tamarmik allaasarput. Taava taamaammat takkuttuaannarnissaq pisariaqarpoq. Bastiat taanna tikillatsiakka holdiulluarneq, tassami holdi qanoq, holdi pitsaasoq qanoq pilersinneqarsinnaanersoq. Soorlu aaqqissuussaaneq soorlu siulersuisut sungiusaasut qanoq pingaaruteqartigippat? Pingaartorujussuuvoq pimoorussisunik taavalu ineriartortitserusuttunik siulersuisoqarnissaq pissutigalugu taakkoqanngippata klubbip iluamik ingerlalluarsinnaaginnami taavalu tunniusimalluartut ikioqatigiilluarsinnaasunillu siulersuisoqarnissaq. Taavalu aamma taakku saniatigut sungiusaasut pitsaanerpaat sungiusaasoqarnissaq, sungiusaasut ikiortussai aamma tunniusimalluarnissaat, soorunami aamma sungiusaasut tunniusimalluartussaapput. Taava saniatigullu aamma bestyrelsimiit soorlu siulersuisut tamakkua aamma suliassat soorlu sponsorit atortunik pisiortornissaq, hallinik inniminniinissaq taavalu oorinik katersiniarnikuuvugut. Taakku pingaartorujussuupput klubbimut ajunngitsumik ineriartortitsissagaanni. Taava immaqa eqqaasinnaavara soorlu B-67 massakkut ingerlalluartorujussuuvoq pissutigalugu bestyrelsikujuit ikioqatigiilluartaramik taavalu tunniusimalluartaramik. Taava sungiusaasut aamma pimoorussisinnaapput pikkorissartinneqartarlutillu. Taava atortukujuit tamakkua pisiarineqartarput sponsorit attavigineqaannartarlutik. B-67-iulluni qanoq ippa? B-67-iulluni nuannertorujussuuvoq. Nuummi 2017-imi Nuummi tikikkamali B-67-inik arsartalerpunga. Taamanimiilli suli arsaqatigisarpakka. Taava nuannertorujussuuvoq pissutigalugu pimoorunneqarluaramik taavalu klubbi ineriartuinnaavilluni. Soorlu assersuutigalugu klubbit allat ikioqatigisalernikuuai, soorlu FCK Danmarkiminngaanniit, taava Savalimmiuni Klaksvík. Taakkunani soorlu periarfissaasinnaavoq Savalimmiunut misiliartortinneqarsinnaalluni. Imaluunniit FCK-mi ikiorneqarsinnaalluni. Soorlu sungiusaasut pikkorissarneqarneri, fodboldskolit, taavalu klubbi qanoq ittut ineriartortinneqarluarsinnaanersoq. Taava tassa B-67-imiilluni immaqa oqartoqarsinnaavoq toqqissisimanaqaaq. Pissutigalugu bestyrelsikujuit pimoorussilluartigamik tunniusimalluartut, taava tassa toqqissisimanartorujussuuvoq. Aamma nuannertorujussuuvoq. Ja. Tassa taanna Savalimmiut eqqaariarakku qaammatialuit matuma siorna nutaarsiassaniippusi René Eriksen Petersenilu. Ja. Misiliartorniartusi Savalimmiunut. Tassa nalunngilarput René aallarnikuuvoq. Illit sooruna aallanngitsoorpit? Uanga aallanngitsoornera peqqisaavoq ajoquserama seequkkut tamarmi. Taava periarfissaqanngitsoorlunga takutitsilluarnissamut. Ataasiarlugu træneqataagaluarpunga kisianni seequkkaannernarpallaarluta ila peqataanngitsoorpunga. Taava kisianni suli periarfissaq ammavoq pissutigalugu ornitarput pitsaasorujussuugamik aamma aperigaluarput taakaniiginnarsinnaanersunga trænerujoorlunga. Saniatigullu immaqa sungiusaasuusinnaallunga inuusuttuni meeqqanili. Taava kisianni aalajangerpunga maanngarallaan nammineq piareersarujussuullunga tullissaanimut. Massakkummi qanoq ippit, tassa GM-eqataaqqammerputit? Seequkkaannernalaartarpoq kisianni imatut trænerujussuarnikuunanga ilaavunga. Kisianni Ilumiagasanniit timima pisinnaasai ajunnginnerujussuarput. Kisianni soorunami trænerluarsimasuguma allaasimassagaluarpoq. Soorunami imatut oqarsinnaanngilanga ajornaativoq. Suut tamaasa ajunngitsumik ingerlaannaavissinnaannginnamik. Taava holdit allat eqqaasagaanni uku sineriammi allat soorunami kinguarsimanerulaarput malunnartumik immaqa pissutigalugu sungiusaasussaaleqineq, arsartussaaleqineq tamakku peqqutaasinnaapput. Kisianni uku holdit semifinalertikujuit Young Guns, Nagdlunguaq, IT, uagut. Malunnarpoq tassa qaffasissumik arsarsinnaasugut immaqa kattuffiat ingerlalluartut. Taavalu pimoorunneqartut, arsartut pimoorussisut tunniusimasut. Taava tassa neriuppunga aappaagukkut holdit taamaattut amerlanerulissasoq nuannernerusalerniassaaq unammerujussuartalernissaq. Tassa taanna tikilaarpat arsartarnerup ullumikkut qanoq illit nalilersinnaaviuk soorlu tassami soorlu piffissaq immaqa ukiut tallimalluni eqqarsaatigalugu qanoq ineriartorpa? Futsal ineriartortorujussuuvoq pissutigalugu qaammatit arfineq-sisamat sungiusartaratta futsalimi. Taavalu pulajartuinnaavillutta futsalimut. Taava saniatigut aamma nunani allani unammisartut aamma siuariartuinnarpipput unammiartaramik. Taavalu aamma aallannginnermi sungiusarluartaramik. Taava uanga isinni tassa sukkasoorujussuarmik siuariartornikuupput. Sivisuumik uanga ukiut tallimat landsholdiuvunga. Taava nammineq ilaaffiginikuullunga tamangajammik. Taava takusinnaalluarpara qaffakkiartuinnaavippugut. Qanormi angusat tungaatigut tassami soorlu angusinnaasarsi suua? Tassami qaffasinnerpaaq eqqarsaatigissagutsigu. Qaffasinnerpaaq naluara, uku EM, VM taakkununnga peqataasinnaanngilagut, sunaana FIFA peqqutaalluniunarpoq. Taava kisianni uku nunaaqat ilaasinnaanngitsut immaqa taakkunani turneringimi ilaasinnaasuugutta ajunngitsumik ingerlasinnaasagaluarpugut. Kisianni soorunami suli anguniagassat ungasilaarsinnaapput kattuffik pimoorussinera, overreacheqarnera tamakkua peqqutaallutik. Soorunami ajornalaarsinnaavoq. Kisianni ajunngitsumik ingerlappata soorunami qaffasissumik arsarsinnaanngornissaq piviusunngorarpoq. Taanna landsholdiunerit ukiuni tallimani kingullerni soorlu. Taamatut nunanut allanut unammiaraangassi soorlu nunarput sinnerlugu taamatut takutitsillusi. Soorlu misigissuseq qanoq ittarpa soorlu inuiattut erinarsuut tassami soorlu tamakkuuku eqqarsaatigalugu? Tulluusimaarnartartorujussuuvoq soorlu ingammik inuiattut erinarsuuterput ateriagatsigit soorlu qanoq taanna nassuiaruminaatigisartarpoq. Soorlu tulluusimaarsuarluni taavalu nalunagu nunarput pillugu sukataartussaalluni. Kisianni nuannertartorujussuuvoq. Qanoq taanna. Qanoq arlaannimmi eqqaasaqarsinnaavit nunat arlaat unamminerani arlaannik soorlu allaanerulaarsinnaasumik? Immaqa Nordic Cuperluta aana uanga tassani ilaanngilanga, ilaanngikkaluarlunga kisianni isiginnaarlunga. Kalaallit qallunaanut ajugaammata. Taanna isiginnaaginnarluguluunniit nuannertorujussuuvoq tassami. Soorlu kattuffeqatigivarput taavalu taakkua qaffasilaartumik aamma futsalimi arsartartuullutik. Taava kalaallit ajugaammat ilaanngikkaluarluni nuannaarnartorujussuuvoq. Taava takorloorsinnaavara ilaalluni qanoq nuannernerigisimassanersoq. Aamma taanna. Bastian, tassa taamatut unammiarnerit misilittagaqarfigilluarpatit soorlu nunanut allanut aamma. Taamatut angalaqatigiilluni anguterpaaluulluni, tassami angutaannarsuulluni angalaqatigiilluni aamma qanoq nalunngilarput qanoq imminut sammerujunnerit, aliikkutariinnerit pisarput. Ilissi qanoq tamakku misigisarpisi? Angalaqatigiikkaangat soorlu ataqatigiittorujussuusarpugut immaqa, ilaqutariitarpugut soorlu ilaqutariit imminut sammiinnaavissut. Taava arlaannik sammisaqaannaavittarpugut, ataqatigiinnaavittarpugut, arlaannik soorlu holditsinni imaateqarneq ajorpoq, hej, una imaappoq, taanna ilaasanngilarta. Tamatta tikilluaqqusaajuaannavittarpugut, taava iluartartorujussuuvoq taamaattumik holdimiilluni. B-67-ini aamma nunanut allanut unammisartuni aamma taamaappoq assigiinngitsoq. Taava sapaatip akunnera imaluunniit sivisunerulaartumik taamatut angalaqatigiinnaavinnikuulluni nuannersuartarpoq taava. Soorunami aamma qasinalaartarpoq. Kisianni nuannersortai kisimi eqqaamanarnerusarput. Taava angerlaraangat, angalanikuulluta angerlaraangat soorlu soorunami kisimiilaalerluni iluartarpoq. Kisianni ingerlaannaq soorlu kisimiilaaleraanni ulloq siulleq iluarpoq. Kisianni ingerlaannaq maqaasinarsisarput angalaqatiginikuusat arlaannik sammisassaqaannaavillutik oqaasissaqaannaavittaarput illarnartunik arlaannik. Nunatsinni arsartarneq qanoq ullumikkumiit qaffasinnerusumut inissinniarneqarsinnaava? Arlaannik takorluuisarput taassuma tungaatigut. Takorluulaartarpara soorlu immaqa kattuffik imaluunniit qanittuuneq soorlu ooriuteqarnerulertuuppat. Taava soorlu unammiarnerit amerlanerulitit Kalaallit Nunaanni unammiarnerit akulikinneralitit soorlu unamminerit amerlatsittuuppata taavalu oorit tungaatigut ernartersiutaasarunnaartuuppat qaffasinnerusumik arsartalersinnaasagaluartugut. Ernartersiutaasarnermik Kalaallit Nunaanni angalaniarneq taavalu tamakkukuju. Taava erleqinalaarpoq qanoq qaffasinnerusumik arsartalernissaa takorluuisallugu ooritaqanngitsoq. Taava tapersersorneqarluarnissaq soorunami pisariaqartorujussuuvoq qaffasinnerusumik arsalissagaluarutta. Taanna Savalimmiuni periarfissaq atorluarniarsarissavara imminut sungiusarluarlunga aappaagernissaanut. Taava aappaagu ajunngitsumik ingerlariarami imaassinnaavoq Savalimmiunnuuttunga imaluunniit arlaannut. Periarfissat apeqqutaallutik qanoq innersut. Yes. Taava Ronaldo immaqaluunniit Messi. Meeraallungalu nuannaartorunerpaasarpara soorunami toqqassavara Cristiano Ronaldo. Soorunami. Sooruna? Eqqaamavara aanagigaluanni, aatagigaluannilu VM-ertik isiginnaarlugit immaqa sisamanut ukioqarlungaluarpoq. Portugalikkut isiginnaarlugit nummer 17 takillugu ingasigersuarnikuugakku taava. Nummer 17 22-luugunarpoq. Cristiano Ronaldo taavalu Nuno Gomes. Taakku taamanimiilli Ronaldo ingasigiinnaavinnikuuara. Arsartariaasaalu taavalu qanoq piumatigisarnersoq ersarittarami unammigaangat. Bastian, tassa fjernsynikkut medaljiannallusi qangama, kalaalerpassuit malugigunarpaat illarneralugulu isinnguartortarnersi assiliissummik. Taanna sunaana taassuma oqaluttuassartarigaa? 2021 maani Nuummi GM-erluta illup iluani, Renilu, Rene Eriksen Petersen marluugaangat immitsinnut sammiinnaavittarutta. Taava time outerluta K33, IT-kkunnuugunarpoq finalemi. Time outerluta Rene imatut sakalaariarlunga imaasereerami filmiliutimullu Taava tassanngaanniit taamaaseeqattaarujuulerat filmiliutimut qiviarluta. Taava medaljennalerluta Rene aamma oqariasaarami. Ujamissarput tigileritsigit aamma taamaasissutigut filmiliutimut qiviarluta. Taava tassa taamaaseeqalerpoq. Taamanimiilli ujaminnakkaangatta taamaattuaannarnikuuvugut.